Tallinn plaanib uuel aastal rajada uusi ühissõidukiliine. Juba pikka aega on suur nõudlus Põhja-Tallinna ja Haabersti vahelise ühistranspordiühenduse järele, mida sel aastal ka lubatakse. Tallinna Keskraamatukogus saab nüüd iseseisvalt raamatuid laenutada. Teavikuid saab tellida ka kodulähedastesse ja laenutuskappidesse. Tere, eetris on Tallinna uudised. Alustame ühistranspordi teemadel. Selle aastal tulevad Tallinnas juurde uued ühissõidukiliinid. Kui kõik hästi läheb, siis saavad Põhja-Tallinna elanikud sõita ühistranspordiga otse Haabersti linnaossa. Tallinn kavandab tänavu suuremaid muutusi ühistranspordi võrgus. Tuleb juurde uusi bussiliine ja samas võidakse mõned vanad liinid kokku panna. Mina saan ise kõikele. Mulle saan nii Põhja-Tallinna poole, Kristiine poole kui ka Balti poole. Meil on nagu asukohta võttes väga hea koht. Aga ma usun, et jah, sinna linnahalli poole, ma arvan, seal on võibolla keerulisem. Uute liinide kavandamisel kasutatakse ära kõik andmed, mis linnal käes on. Tõsi, inimesed vahel ei aimagi, et nad bussi või trammi sisenedes üle loetakse. Meil on olemas ühistranspordi sõidukites andurid kõikide uste juures, nii bussides, trollides kui ka trammides. Et sellega on meil varustatud üle poolte kõikidest ühistranspordi sõidukitest ning see on ka meie peamiseks aluseks. Lisaks kasutab Tallinn ka maksu- ja tolliameti andmeid, kust saab inimese elu ja töökoha kätte. Liinivõrk ajab sellist päris põhjalikku ümberkujundamist. Läheneme sammult, nii et selles mõttes ei tee siin kohe midagi suurt ja drastilist, aga näiteks murekohaks kindlasti nii Astangu kui ka Diskre piirkond, kus on viimastel aastatel aina rohkem uusi elamurajoone tulnud ja kus ühistranspordi võrk ei ole veel järgi jõudnud. Nii ongi linn võtnud endale selge ülesande uute võrguliinide väljakujundamise. Me alustasime selle uuendusega juba möödunud aastal, ent need möödunud muutused olid pigem väiksemad. Sellel aastal tuleb siis järgmine etap, mille raames me plaanime lisada uusi liine, osasid liine ühendada, osasid liine ära muuta, kuskil võib-olla lisada ka uued peatused. Jääb üle oodata vaid kevadet, mil linn uute liinide ja plaanidega välja tuleb. Arutamiseks ja vajadusel muudatuste tegemiseks jääb siis paar kuud aega. Jaanuari teises pooles hakkab üleriigiliselt taas kehtima tasuline ühistransport. Tallinna linnal ei ole aga plaani tasuta sõiduvõimalust linna ühissõidukitest kaotada. Riik on praegu seda meelt, et tasuta ühistransport on ühise raha liigne kulutamine. Riigikogu liige Pärtel Peeter Pere ütleb, et raha saaks kulutada palju otstarbekamalt ja liinid ümber korraldada tänapäevastele andmetele põhinedes. Harjumaa ühistransport on kallim kui Prahas, Helsingis ja Pariisis, kui me sõidaksime eri busside ja liikumisviisidega. Hommikul alustan rongiga, siis lähen bussi peale, siis lähen linnas bussi peale omakorda. Kui me kombineerime erinevaid ühistranspordi viise Harjumaal pealinna regioonis, on see kallim kui Prahas, Helsingis ja Pariisis. Tallinn on selgelt öelnud, et tasuta ühistranspordiga tuleb jätkata. Ka mitmed Euroopa linnad on Tallinnaga samas paadis. Viimane näide oli Prantsuse linn Montpellier. Meie alati oleme lähtunud sellest, et tasuta ühistransport on ka universaal toetusmeede, mida ei ole vaja rakendada kriisi ajal, mis töötab alati. Ja täna see vajadus on olemas selleks, et kriisi ajal inimesi toetada. Tallinna linnatransport on oma bussiparki kaasajastanud ja kaasajastab veelgi. Ka reisijate arv on pärast koroonakriisi taastuma hakanud. Viimased uuringud näitavad igatahes tõusutrendi. Tallinna Keskraamatukogu ligi miljon teavikut sai spetsiaalse kiibi, mis loob eelduse kogu iseteenindusvõimaluste laiendamiseks. Alates raamatute laenutuskappi tellimisest kuni selleni välja, et peagi pole raamatute laenutamiseks töötaja abi üldse tarvis. Sellega, et kauplustes on iseteenindus ning ostud saab sooritatud ilma müüjaga suhtlemata, oleme juba harjunud. Samas suunas liiguvad ka raamatukogud. Nüüdsest on võimalik Tallinna Keskraamatukogu lugejatel tellida laenutatavat raamatut pakkiautomaadi sarnasesse laenutuskappi.
kui varem sõltus raamatukogu külastus raamatukogu lahtioleku aegadest, siis need kapid tegelikult annavad selle võimaluse, et ka väljaspool lahtioleku aegu saab lugeja oma raamatut ilusti kätte. Esialgu said 24/7 avatud laenutuskapid 8 Tallinna Keskraamatukogu haru. Tellimine on lihtne, tuleb raamatukogu kodulehelt teavikud kappi tellida ning jääda ootama teavitust. See raamatukogus laenutamine nii, et ei pea sisse minema, on täiesti minule sellepärast, et väga raske on peale tööd leida aega, et raamat õigel ajal kätte saada, nii et ma proovin ka ära. Et siis kõigepealt tuleb panna siia lugeja kaart ja voilà, kapp lahti. Nii, võtan raamatud. Nii, ja tagastus tähtsa aedatakse e-postile. Okei, ja korras. Ja nii lihtne see oligi. Kõik see sai võimalikuks tänu sellele, et Tallinna Keskraamatukogu kõik veidi enam kui 800 000 teavikut viimase aasta jooksul kiibistati. See tehnoloogia rajab tulevikus võimaluse algusest lõpuni iseteeninduslikule raamatukogule. Need saaksid olla erinevatel riiulitel, neid saaks erinevatest kohtadest võtta, teistesse kohtadesse tagastada ja palju paindlikumalt kätte saada. See on selle suure ettevõtmise lõppeesmärk. Need iseteeninduslahendused, mida me täna näeme, on alles esimesed ja kõige lihtsamad sammud selle kasutamisel. Lisaks laenutuskappidele on nüüdsest paljudes raamatukogudes sees iseteenindusautomaadid, mis võimaldavad lugejatel ilma raamatukogu töötaja abita oma raamatud ise tagastada. Lõppeesmärk on jõuda selleni, et raamatukogud on otsast lõpuni iseteeninduslikud ning kogu töötajad saavad enam keskenduda lugejate nõustamisele ning sisulisele tööle. Tallinna perekonnaseisu ametis sõlmiti eelmisel aastal 2384 abielu, mida on mõnevõrra vähem kui ülemöödunud aastal, kuid rohkem kui aastal 2021. Vanim peigmees oli 87 ja vanim pruud 79-aastane. Populaarseimad kuud abiellumiseks olid juuli ja august. Sünde registreeriti 3609, nende hulgast tuli ilmale 48 paari kaksikuid ja ühed nelikud. Koidula tänaval Poska ja Koidula 34A vahelisel lõigul alustati uuendustöödega, mille käigus rajatakse sõidu- ja kõnniteed ning uuendatakse maaluseid tehnovõrke. Samuti paigaldatakse Kadrioru parki rajatava Orangerii kommunikatsioonid. Ehitustööd mõjutavad piirkonnas liiklemist ja Kadrioru staadioni parkla ligi pääsetavust. Kadrioru staadioni ja tennisekeskuse juurde pääseb Veitsenbergi ja Mäekalda tänavate kaudu. Ajaloolisest Orangeriist inspireeritud moodsa majandushoone ehitus algas 2022. Aasta oktoobris ja plaanitud on, et see valmib veel sellel aastal. Tallinnas on omal ajal käinud kibe jalgratta tootmine. Eesti üks suurimaid jalgrattatööstuseid asus muuseas Põhja-Tallinnas. Kalamaja muuseumis saab kolmapäeva õhtul vanade jalgrataste kohta ka lähemalt kuulda. Kalamaja muuseumis on ajutiselt eksponeeritud naiste jalgratas, mis pärineb esimese Eesti vabariigi ajal tegutsenud Otto ja Kristjan Saare jalgratatööstusest. Tegu on originaaliga, mis jõudis muuseumisse laenuks Järvamaal asuvast Eesti jalgrattamuuseumist. Kalamajas nüüd on toodetud siis kindlasti ratta raam, ratta siis pedaalid, kodarad näiteks ja leistang. Et see on teada, et need on siis koha peal tehtud ja mõningad osad on siis sisse ostatud et, ja siin kokku pandud. Ja mis pulk see siin on? Vabandust no, kõik peab olema, et ilusti ikkagi pump on alati jalgrattal siis kaasas ja loomulikult see on naiste rahtas, eks ole, et seal on siis kleidi või seeliku kaitse, et ilusti saab sõitma minna, et sellist võiks tänapäevalgi rohkem olla. Otto ja Kristjan Saare jalgratta vabrik asus Kalamajas, praegusel aadressil Kopli 5. On teada, et enne teist maailmasõda valmistati vabrikus ligi 9000 ratast. Nõukaperioodi tulles hakkas tehas kandma nime Säde, mis on näha ka ratta peal oleval märgil. Et seal on siis kirjas, et seal on rattavabrik Säde juba tootnud ja Otto ja Kristjan Saare siis nimi on juba sealt maha kraabitud. Kuna rattavabrik pandi ametlik nimi Säde, aga noh, rattad olid juba toodetud, siis Otto ja Kristjan Saar lihtsalt kraabiti sealt maha. Noh, nagu elu on. Eesti jalgrattamuuseumi looja Valdo Praos teab aga rääkida, et sajand tagasi kubises Tallinn suurematest ja väiksematest jalgrattatööstustest. Enne teist maailmasõda me loeme seda 30. teist poolt jalgrataste kuldajaks. Kui umbes kolmandik rattaid, siin liikunud rattaid olid Eesti rattatööstuse toodang, umbes 200 000 ratast oli Eestis. Ja eks nad olid hädapärased liikumisvahendid, nii tööle, poodi
ja miks mitte noortel naaber külla pidudesse ja puha. No linnas neid oli ka. Linnas muidugi on vahemaad väikesed ja no Tallinn oli pisike linn ja sa võisid jala kõmpida ühest otsast teise, aga no maal. Rattatööstuses Kalamajas räägib Valdo Praost lähemalt kolmapäeva õhtul Kalamaja muuseumis. Eesti Tereoloogia Selts valis tänavuseks aasta loomaks hariliku saarma. Selleks, et saarmata ka looduses kohata, peab kuuldavasti olema õnne, sest tegu on erakordselt ettevaatliku isendiga. 2024. aasta loomaks valiti harilik saarmas, keda kutsutakse ka vetehundiks ning on rahvakeeli tuntud kui udras, mis muudab selle kärplaste sugukonda kuuluva kiskja nii eriliseks, et talle seesugune tiitel omistati. Ammunaeks saarmas esile tõsta, mida saarmas sümboliseerib minu jaoks ja ma usun, et väga palju teiste jaoks sümboliseerib probleeme, suuri probleeme. Mis on meil päris inimese liil suhetes teiste liikidega. Saarmas on laialt levinud liik, kuid tema arvukus on Läänemere piirkonnas pärast 60-ndaid tunduvalt vähenenud. Eestis on saarmaste küttimine keelatud. Peamiselt sõltub saarma populatsiooni seisund aga tema elupaiga kvaliteedist. Ja loomulikult veepuhtus ja muidugi kallaste seisukoht, mageveeline. Veekogu on ju saarmale vajalik. Saarmas ei lähe kallastest metsa sügavamale kui 100 meetrit, kuid ta võib minna 20 km kaugusele talvisel ajal, kui ei ole kuskil korralikku kärestikku. Saarmaid võib näha ka Tallinna loomaaias. Neid kohti, kus nad aga looduses segamatult saaks elada, jääb paraku aga aasta-aastalt vähemaks. Hoiame metsa. Hoiame jõgesid, hoiame loodust ja me hoiame saarmast. Ta on hiilgav elukas. No iitsitab ju suheldes. Ilmaennustus ütleb, et pehme ja soe talveilm ei jää püsima. Vaatame üle järgmise kolme päeva Tallinna ilmaprognoosi. Ööl vastu kolmapäeva on ilm pilves. Õhutemperatuur jääb -1 ja 0 kraadi vahele. Kolmapäeval on samuti pilves ilm. Kolmapäeva päeval on ilm sademeteta ja pilves. Õhutemperatuur kõigub 0 ja +2 kraadi vahel. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm. Sooja tuleb kuni 2 kraadi. Neljapäeva päeval on ilm pilves selgimistega. Õhutemperatuur läheb neljapäeva hommikul miinusesse. Külma on oodata -1 kuni -8 kraadi. Ööl vastu reedet on ilm pilves, külma tuleb kuni -12 kraadi. Reedepäeval on oodata pilves ilma, võib sadada lund ja külma on -5 kuni -7 kraadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Meie lugusid saab ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Kohtumiseni!